Tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyaɣa daan ka yee tum la 247. Kaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Basit Kwechire, as always, a buɣinɔŋɔ program zuɣu. Yuŋ paaya ka buɣinɔŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bonlu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛ li zaŋ chaŋ bɛ ka a lee ka buɣinɔŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lahi lu ŋɔ maa ŋuni yaa ni dana paɣa n-dɔɣi bidibiga. Kaman ti ni pun mali li tiri a na shɛm, di yi ku kana ka nyɛ yɛli suŋ bee di nyɛla zaɣ biɛɣu din no gbarigbar mini din no vum kpɛŋ ŋɔ ka ti mali li tiri a na. Ka yɛri a yɛ nyɛ ŋun nyɛ disclaimer ti ni nyɛ li shɛm. Not everything discussed here or said like ka ti yɛli kpɛŋ ŋɔ n-nyɛ facts ti ni nyɛ li shɛm kaman how di zuɣu ka di nyɛ kaman how maa kaman how ka n ŋɔ yɛn niŋ. So ka kana ti teeri a yɛ if you are new to this channel teem ka a subscribe and you'll be one of the people ban yɛn nyɛri ti contents awesome ones anytime ka ti drop li. Ti yɛn chaŋ ti gbaai yɛli shɛli m-bɔŋɔ ka kana ti tuhi. A ti fatawa ka talahi nyɛli ni nir doli li. Fatawa nyɛla a ni nyɛ shɛm ka di tu, a ni nyɛ shɛm ka di chaŋ zahim, nyin ni nyɛ shɛm. So gba yi nya li shɛm, bɔzuɣu ka nyin bɔri ni ŋun so gba nya li nyin ni bi nya li shɛm maa, ka di nyɛ mushikila ka a? Naawuni zuɣu, yi daafa kpɛm ŋun daa pala ŋun chɛ n-so o be balli ni o Naawuni ni bɔha. Domin lala zikiri ŋɔ chani ka niŋdi ŋɔ zuɣu ka o daa sahi takɔbiri ya ni bɛ liri niriba. Shɛŋa mi ka o waazunim be intanɛti zuɣu ka bɛ ŋmɛri li. Bɔzuɣu ka yi ku tooi zaŋ yi daafa kpɛm waazu zaŋ pa intanɛti zuɣu? Ka dinzuɣu nimaani ŋɔ ŋuna fatawa bi miligiri din ni, ijtihaadi bi kpɛri din ni, din kuli nyɛla bidaa din nyɛla firaq kaman Anabi sallallahu alayhi wa sallam o ni yɛli ni, Wasataftariku hazihi al-umma ala thalaasin wa sab'iina firqa. M pola Naawuni so ŋun nam ma ni nolo shɛli ni lo n-ʒiya ŋɔ, m po Naawuni ka lan lab poli, ka kafaara shɛli ka n zuɣu ni pam Musulinsi m-bala. Musulinsi pala all the time, ka nyin makɛtibu zaa kuli nyɛla, nyin iimaani zaa nyɛla niriba aibinim ka a yɛn zaŋ m-pa talla zuɣu, especially Annabi Muhammad sahabanima. Hey muridi bihi yimiya shia ni, man yɛliya yɛmaŋli, n yɛmaŋli mi last ka n yɛri ya maa. Fayila shɛli ni gbubi ŋɔ milimi ka gbubi li maa, di pala ka, hey zɔri! Ok eh, ti labina, it's a sad something, a baŋ di shɛŋa ka niŋ tough because ti yɛn yɛli shɛba yɛltɔɣa ŋɔ maa n bɔrimi ni n na ku n chɛ ka per se shɛli kana a mind ni before ka ti naan tuɣi bi yɛltɔɣa. Afa Lansa ni nyɛ afa ka mali zaɣimiɣu jiŋli ŋɔ maa puhiri maa, a yi doli o kuli yiŋa, m ma Shetu mini m baaba la n-duɣi o. Afa Aliri ni nyɛ afa ka mali ti Zumaɣa jiŋli maa puhiri maa, a yi doli o kuli yiŋa, m ma Ayi mini m ba Dasana n-duɣi o. Lala n-nyɛ li, di pala ban yila zuɣusaa luna bee malaikanima n-nyɛ ba. N ni yɛn disikaasi binshɛɣu ŋɔ maa nyɛmi, m bɔrimi ni a zaŋ a mind ti ma na. Ka m mini a zaa doli chaŋ nti nya yɛtɔɣ shɛli din be ti Tamale ŋɔ, especially Tamale ŋɔ n-kuli nyɛ li maa bee Dagbaŋ ŋɔ but Tamale ŋɔ n-nyɛ di main problem. It's about ti religious leaders, afanima, bɛ ni abuse social media shɛm in a way. Ti tooi zooya ka ti wum kaman a yɛn niŋ analysis on social media viɛnyɛliŋga di nama din niŋdi binshɛŋa post shɛŋa din paasiri through many things a yɛn nyami kaman di dii bi taali ni musulimi biɛhigu but ka lahi mali in a way a ni tooi zaŋli as a Muslim make good use of it because we see kaman worldwide big scholars like Mufti Menk, Doctor Zakir Naik, Doctor Phillips nima ti nyari bin usiri social media n propagatiri Islam n tiri niriba ka di niŋdi anfaani shɛli tiri niriba. This is our topic here when you come to North, when you come to Tamale in Ghana is the vice versa di tiligimi. Kama social media especially Facebook, TikToks and WhatsApp status. Majority of posts shɛŋa din yirina ti religious leaders sani di nyɛla turi ka bɛ turi taba. Many of them like di pa bɛ ti kamina yaa kama Friday live khutuba bee kama bɛ ni niŋdi tafsiri maybe a particular day ka so pii niŋdi tafsiri ka di kana live. A ku tooi chaŋ social media n-ti learn something about Islam from our scholars. Ni ya yaa ku tooi chaŋ ti learn something from our scholars maa yaa. Do you notice that radio zuɣu, tafsiri nim ni pili radio zuɣu ŋmɛbu ni TV zuɣu, Di daa tahila zab kara na ya ŋɔ because di daa tooi zoomi kaman afa so yi ʒini kona ni bee o yi ʒini o jiŋli ni niŋ tabsiiri ni a bee yɛn yihi waazu. O ni yɛn yɛli afa ŋun bala la yɛltɔɣa shɛm eh di dii bi tooi kaari message maa across because di tooi zoomi ka di nyɛla o niriba noli bee ban bori o ka o yɛn chaŋ ti yɛli li ti. So hali ban di pun bi bɔri ni ban bala maa wum li. Until ka radio mini social media ti kana ka ti yi pa nya ka afanim liriti taba, ŋunbɔŋɔ yi yɛli yɛtɔɣa tali m-ma o kpee ka ŋunbɔŋɔ yɛli yɛtɔɣa tali m-ma o just because of social media. Until ka Peace Council nim yina nti niŋ binshɛɣu n-kati binshɛɣu kaman m bo zali shɛli zali kaman on radio bee TV. Afa yi lan ʒini ka di yi yɛri yɛtɔɣa shɛli about so akida ka di nyɛla kaman o turi o mi bee kaman o niŋdila binshɛŋa din kpɛri different akida nim bee afa nim ninsalisili puuni. Radio maa bee TV maa mali soli ni bɛ ŋmaai ŋmaai li. So from nimaani di daa na chɛmi ka di niŋ limited until ka all scholars maa ti create bɛ Facebook pages, bɛ TikTok pages and WhatsApp status. Bɛ ni create li na ka sokam mi pa nyɛ freedom of speech because from Facebook maa bee WhatsApp bee TikTok maa ŋun maŋmaŋ page n-nyɛ li o ni bɔri ni binshɛɣu chaŋ ka di yɛn chaŋ. From the likes of Shehu Vitin polo ŋɔ ni many of the scholars zaŋ a hankali yuli ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa majority of Facebook videos a yɛn nyɛ ka di nyɛ afa a ku nyɛ afa Facebook di pa o kpee ka o yɛra akida ŋɔ kani naɣila ŋunbɔŋɔ bela ŋ-ŋɔ naɣila ŋunbɔŋɔ bela ŋ-ŋɔ naɣila ŋunbɔŋɔ bela ŋ-ŋɔ. So a ka ti the general social media di ka sɔŋsim ti ti musulinsi eradication bee propagation di ku ka sɔŋsim tili because afa nim maa abuse mi. Afa yi duna social media o bɔmi noli ni ŋun bɔŋɔ ni yɛli shɛli maa kani o bi wuhiri ti tin yɛn bɛ shɛm. Ŋun bɔŋɔ gba yi kana ka o bɔri noli ni ŋun bɔŋɔ maa o ka baŋsim o ni yɛli ŋɔ maa ka lala n nyɛli. I noticed something. A yɛn baŋ ni kama yiya ŋɔ like ti take ti musulinsi maa kama for like granted bee ti kpuɣi la style shɛli. There is this guy as I'm standing here like I'm not ka musulimi ka n yɛri tira ka Christian ka n yɛri tira mi bi yɛri Dagbaŋ doo. N ti la example shɛli. There is this guy Lukman ŋun daa yɛri yɛltɔɣa about musulinsi ni nyɛ scam shɛm. There are videos ka Lukmani yɛli about Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka tu o ka yɛli o ni bori o shɛm zaa nothing happened. Ka Lukmani yɛli di maa sɔhibenim yɛtɔɣa ka tuba ka yɛli o ni bori shɛm zaa nothing happened. Lukmani zuɣu ni yɛn bii Tamale dee shɛli o daa bolila ti daalifanima ayi yuli. Dindali maa ka Tamale daa yɛli ni di ku zani. Yes, shɛba daa yɛliya ni o yi tu Naawuni ni Naawuni n-yɛn zib o maŋ zuɣu. Di ka problem. A mi a baŋ shɛŋa. O yi tu anabi what and what, anabi sani maa ka yɛn yɛn ku saɣi. Di tu ni a zabi anabi zuɣu. Anabi daa nyɛla ninsala kamani a daalifa maa ni nyɛ ninsal shɛm maa. Ka dira ka nyura ka nyɛ a toondana ŋuni n-replace a daanabi. Whether he is alive or dead, di tu ni a zabi o zuɣu. But no one cares. Until ka bɛ ti boli ti daalifa shɛba yuya. Bɛ ni boli alifa shɛba yuya maa gba, just listen carefully. A ni yɛli, maybe a ni yuli ka anabi nyɛ extended family bee extended person to you maa. Di pa shɛli majority of ban daa chaŋ ti gbaagi o maa gba, di yɛn nyɛ biologically ka a gba daŋ n-nyɛ o. O yɛn nyɛ a daalifa ka bɛ tu o ka di zib o. Anabi ŋun nyɛla a daalifa maa daalifa ni amaŋmaŋ daalifa ka di tu ni anabi turi n-zab a gari shɛlikam. Ka dini n-nyɛ ti ni bɔri shɛli? Ka dini n-nyɛ ti ni bɔri shɛli? N lee yɛrila kaman bɛ ni abusiri Facebook this time afanima bɛ abusirila Facebook m bi nya the use of Islamic pages maa. Afa yi ti ku duna Facebook bee any short video ka bɛ ti yɛn post about Afa on social media, TikTok, WhatsApp status and Facebook. Di nyɛmi o kpee ka o tura, bɛ bi durina ti wuhiri ti hankali shɛli. Majority of it. And ka n lan bɔri ni n yɛli binshɛɣu yaa, like there is something ka try yɛli previously in an episode ka di bi yina. About ti kpe ŋ-ŋɔ bɛ ni zaŋ musulinsi yaa ka di ŋmanila kaman bara religion n-nyɛ li, musulinsi yaa yaɣi bara malibu. Musulinsi pa bara religion. Ti ni ni nyɛ shɛm, the way ti jiŋa maa ni zaya, ti jiŋ karakara maa,. Ti bi nyari di use zaŋ ti salo maa. Ti ni wumdi afanim ni yɛri shɛm, Anabi saha Musulinsi daa malila di coffers ka di sɔŋdi Musulinnima. I don't think even here a single coffers laa be ti jiŋ maa. Kamani example, n dolila n dolila dee Gushiɛɣu bee Tampiŋ Jumaɣu jiŋli puhira. Kamaa din tooi mali ti maybe ka n ti dɔni ashibiti bee kamaa bɛ ni yɛli ni kidney problem maybe ka jiŋli maa ni tooi donate binshɛɣu bee ka jiŋli maa ni tooi tibi lala musulimi maa. Di kani, jiŋli maa ni ni tooi niŋ shɛm nyɛla ka bɛ yɛn naai yiŋnim maa bo liɣiri na ka bɛ suhi adua. Yes. But ti nyari other religion ka a nyɛ church member ni biɛra ka nyɛ church maa ni yɛn donate laɣ shɛli n-ti lala personality maa, lala niri maa. So there is high time jiŋli ku pala kamani yaa biɛɣu kam ti ni zaŋ simiti mini tiles na it doesn't eat di bi niŋdi binshaɣu ya ŋɔ afa nim maa propagation nyɛmi yaa bee bi kama majority of them bi takahi nyɛmi bi bɔmi ni ti jiŋli n viɛligiri zaɣila nim jiŋli and that is not musulinsi maa. Man yulimi bee man sani, man nyɛya ka Naawuni bɔri kaman jiŋli maa ni so ka alaafee ka bɔri 50 million. Eh? Hali ti yi kpuɣi jiŋli maa simiti liɣiri 50 million chaŋ ti tibi lala musulimi maa, man sani Naawuni bɔri di gari ti yɛn zaŋ li n-da tiles sɔŋ jiŋli maa ni maa, man sani. Because tiles maa di dɔniya bee di bi dɔni, ti ni puhi jiŋ shɛli maa, tiles maa viɛlim bi pahiri ti jiŋli like di bi pahiri kaman ti jiŋli dariza bee di laara. Bɛ ti yɛn zaŋ li fa nyɛvili shɛli bahi maa, Naawuni ni puhi ti ni ti sɔŋmi tab shɛli maa m-bala. Kaman ʒiŋkara ŋɔ shɛli beni, kaman bɛ ti kpe bɛ coffers ni, example, ti ni tooi nya 500 million. So 500 million maa doesn't necessarily mean that ti ku dim li naai ka lan kana ti yɛri musulinnim yaa ni bɛ sɔŋ ma, ŋɔ maa sɔŋmiya ka bini maa bahi naai. 500 million maa naan tooi chaŋ ti da yɛlo yɛlo dibaayi, to biɛhigu ni di gba yima at the end of the day. ka di kpɛna ti sɔŋ jiŋli maa ni. Bɛ dam U-turn bus biɛhi ku neei din yima at the end of the day ka di kpɛna ti sɔŋ jiŋli maa ni. It's not always ka di yɛn ʒiya ni ti tɔhi mali jiŋli. It's very important ni jiŋli maa gba zaya ka yuuni ninsalinima maa welfare zuɣu bɛ daalaafee ka musulin so be jiŋli maa ni nimaani ka o puhiri Juma'a ni ka o puhiri Idi ni ka o puhiri binshɛɣu kam ka yɛlimuɣisiri ti paagi o in a form of ma din tooi zooi doro ka jiŋ maa ni tooi ku n ye 100 million n zaŋ tibi musulimi maa laɣiri ŋɔ yila dee Kwechire Central Mosque na. Yes, it is very important but ti na ʒin nyɛli. Ya ŋɔ ka a yɛn ʒiya ka bɛ niŋdi waazu n-ti ya ni a ʒi Laamatu zaŋdi chinchina tali na ni ti ti kpibisi zab zuɣu. Di pa shɛli o koolila afa maa ni a kana. Zab zuɣu ka a ʒi Laamatu zaŋ chinchina talim na ni ti ti kpibisi. A ʒi Laamatu di bi chaŋ. Yim na zab zuɣu daani ka to di yi ku yoom a dundoli ʒini ŋɔ n-nya nya a ni nyɛ bihi zab zuɣu Ban be nimaani ka bɛ yɛn ye chuɣu nɛma chuɣu dali ka a chaŋ ti yo chaaji n-zaŋ li ti loori ka chaŋ ti niŋdi calls ni a nya nyaari paai na and hali afa ŋɔ gba man di yuya ni o ni yɛli a lala maa gba ka a yɛl o tɔ di viɛli pam Naawuni niŋ a barika niŋ. Yuli nimaani n-nyɛ ban need di more. Yes, ti wumdi li, yuuni ŋɔ ti ni shɛn ti kpibisi maa, tana maa na yaɣiya. Ka di nyɛla zab zuɣu ka di yin ka, ka zab zuɣu kpibisi ban bi nyɛ nɛma ye gba, di tooi zooya pam. Just because sokam bɔrimi ni o nyɛ o own boss. Afa Alari malila o kpibisi, ka Afa Yaakaza mali o kpibisi, ka Afa Baasiti mali o kpibisi, ka Afa Hadi mali o kpibisi. Islamic orphanage yiri beni, Musulinsi orphanage yiri beni as one. Hali donations din yɛn yirila Qatar, US shɛli polo kam n kpɛrina din ni ka chuɣu dali ka bɛ ni tooi she nɛma ti 20,000 kpibisi. Afa kam bɔri ni o nyɛ o own boss. Afa yaa ka za kpibisi, afa yaa ka za kpibisi, afa yaa ka za kpibisi. Bɛ yi niŋ ŋ-ŋɔ maa, at the end, tinim ŋuna ka bɛ yɛri ti ni ti niŋ naŋgban yiŋga. Ni a di pirin Chelsea zuɣu n-niŋ so ŋ-ŋɔ. No, di muuviri ti gba m-bala. Mani, a yɛli ni di pirin Chelsea zuɣu n-niŋ so ŋ-ŋɔ. Lala noo yɛn nyɛli ka a nya afa so ka o pirin Tijaaniyatali zuɣu ka o mini Sunna niriba tɔɣisira. Ka so pirin Sunnatali zuɣu ka o mini Shia niriba tɔɣisira, ka so pirin Shia zuɣu ka o mini Tijaaniya bi tɔɣisira. It's just ti ni mi shɛli o yi ni yɛli ti shɛm, sect maa m-bala. So it's just that the same thing yi nyɛ Man U fan ka a yɛn ni chɛli Man U maa ka zaŋ musulinsi n treat o. Di tu ni a gba chɛ a Shia tali ka chɛ a Tijaniya tali n chɛ a Sunna tali la sɔŋ ka zaŋ musulinsi maa ka yi treat taba ka dim bin nyɛn ya i akiida n wali. A ni zaɣisi ni a yu a daalifa kpee because of o nyɛ Sunna ka di ʒiya yaa ni n ŋɔ kani n ŋɔ kani maa man mimi ni hali o ni niŋdi binshɛɣu maa yi ni yɛli ti shɛm. Ɛhɛ, o daa kiida n-wali di bi lɛbigiri o chɛfura. O daa kiida n-wali di bi lɛbigiri o chɛfura. Ni ya yɛ ti da like i da binshɛŋa like investment, jiŋa maa tu ni di niŋdi investment maa. Hali investment maa ni yɛn niŋ maa, kamani jiŋli yi da yɛlo yɛlo dibaa shɛm, din na yɛn zaŋ li ti so ka o tumdi maa. Naawuni zuɣu musulinsi like musulimi n-yɛn nyɛ o, musulinsi ka a sɔŋ maa, musulimi life ka a change maa. Din yɛn zaŋli niŋ investment shɛŋa ka di yi, it's not always, it's not just compulsory that ti tɔhi ti jiŋli. Jiŋli ni tooi niŋ investment ka laɣiri yina m mali jiŋli maa ka gu ka dihi musulinima ka musulimi mali problem ka jiŋli sɔŋ o. Zaɣila ni biɛri maa jiŋli yaa ka za tahi n ŋɔna. Ya ŋɔ ka di pa kamani in meet ka ti niŋdi binshɛɣu ti actors ŋɔ president daa biɛra whatever ti actor ki ya ni di bi viɛla ka acting maa ka ti kana ti ya yee sɔŋ ti niŋ kpaŋ ti maŋa because ti nyɛ musulinima bee i yɛli ni nyɛla musulinima ka bi zaŋ musulinsi n bo n-ti ban pa actors because shɛba pa actors ka dɔriti maa mali ti bi bi nya ka afa so zaŋ o ginda. Maybe ti yɛli ni ti tuma maa mali problem slightly, no fine. To tin kana maa tammiya di yɛla, tin daa kana maa o yuli Jaliili, musulimi m-bala ka o puhiri jiŋli. Yeah, jiŋ shɛŋa daa na, jiŋ shɛŋa ban daa yɛli ti gba ni Friday maa, Friday maa n-nyɛ ti daa, ti ku tooi, ti ku tooi, like ti ku tooi n-zaŋ, ka ti yɛli yaa, it's just hali ti bi yɛli yee zaŋ i Friday liɣiri maa ti ti o. No, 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 no. Because di zooya pam ka so yi chaŋ jiŋli ni Friday, o tirila 10 cedis, o tirila 50 cedis. Kuli yɛli n ya, shɛba m-bɔri sɔŋsim ka kana. Din nyɛ life and death yɛtɔɣa maa, o mimi ni jiŋli maa yɛn zaŋla 1 year mali, din chɛ ka biɛɣu kam ku kana ti tɔhiri 5 cedis ni yi zaŋ da tiles. Tiles maa bi dira, jiŋli maa bi dira, di malibu maa bi yaɣira. O nyɛvili yi bi naai ka chɛli bee ti nyɛviya yi bi naai ka chɛli. This is the matter of life and death. Ka bɛ yɛli ti ni noo jiŋli maa Friday maa n-nyɛ ti daa. Naawuni zuɣu musulimi n-daa nyɛ o ka ti kana. Musulimi m-biɛra yaa nyina doro ka ti bɔri ni yi ti ti soli ti yɛn suhila niriba. Di mi di pala ban yi kana ti ŋma ʒiri n-yɛli ni bɛ chanila shɛli polo kamani shɛba ni yi ŋmari shɛli shɛm. Din bela shɛli polo ka sokam mi musulimi n-nyɛ o ka o yaa nyina mali problem ka ti chaŋ jiŋa ni ka bɛ zaɣisi. Ti ku tooi tin ya lala soli. Yes, di bela ya ŋɔ. At the end, ka o yina nti yɛli ni i tɔhin ya ka bi mali jiŋli. Competition shɛli bɛ ni bɔri m-bala. Wo bi jiŋ maa bɛ ni mali li shɛm maa di tu ni ti mali li. Ka dina ti suhu shɛli ti ni zani ni ti zaŋ puhi jiŋ maa ti Naawuni maa, dini n-nyɛ li. Hali ti yi sa suɣa ka zani ka ti suhuri pa taba as Muslims ti puhi jiŋli di yɛn deemi. N ti yɛla scenario shɛli M mini m ma bi so n-daa ʒiya ka bari maa ŋɔ kana nti as normal fi sabilillahi ka n yɛli tɔ Naawuni ni yihi na n na ka. Ti na ʒila ni kaman 2 hours later ti mali ti ma bi so ka o ti zaŋ o tibili kpa ma n-ŋumsi yɛltɔɣa niŋ ma ka n wuɣi m maŋa n-yihi 5 cedis ti o. Ti mali wundabi so nimaani ka o gba yɛli ma yaa ni ŋɔ ai a doo a niŋ shɛli amaa bari maa ŋɔ maa ni di kana a di yɛl o ni a ka laɣiri. Ka n yɛl o yaa, m mabia chɛɣu n yɛla, ni zaŋ laɣiri maa ti so maa, labi yol li ka a nya o ni mali di bukaata gari bari maa ŋɔ maa. Ti ni ʒi kpe ŋ-ŋɔ, a mi nya ka o yiɣisi mali bara bee kaman a mi wum ni o chaŋ gbib ŋmani m-maani bara. O malila paɣiba ni bihi, ŋun n-niidiri di gari bari maa. Bari maa ŋɔ maa ŋun tuma m-bala hoo. Ni bi tooi maa because m malila iyaali Naawuni zuɣu, Naawuni ni puhi ma shɛli, yi zaŋli kuli ka n iyaali, m paɣaba ni m bihi ti di, di mali anfaani n gari ni n zaŋ ti bari maa ŋɔ maa. Naawuni zuɣu, a bɔri nyin yuli li ka a nya. Naawuni n yɛli li Alkur'aani puuni. N iyaali maa yi di li, Naawuni ni puhi ma shɛli m bala. Ni bi tooi maa, o ni chaŋ next person sani, ŋun di ka guui, ŋun dihi o iyaali ka guu ka o tooi. N ni zaŋ li ti so maa, o mali di use gari bari maa ŋmaa. O ku tooi yina mali bara, o bi maani bara. Dindali maa mi di bi viɛli ti o. Di bi viɛli ti o ka o bambammi hali nti zaŋ o noli kpa ma n-yɛli ma maa, sɔŋmi ma ka n di bindirigu. Ŋuni n-neediri di gari bari maa ŋmaa. So ti di gabiri binyɛri shɛŋa. So ti ʒi nɛli ni. Sara malibu di niŋ very important n gari ti ni zaŋ chaŋ ti ti shɛli polo ni bi boli ti yuli maa. Story yinga n lan bɔŋɔ ka yɛn zaŋ pahi ka chaŋ ka ti koli vaai. Ti di din shɛhira bee ka wum li hali ka n mi li bɛli ti bi booni yuya. Afa timsili n-nyɛ o, o ku beni. Ka ti ma bi so o nyɛla liɣiri ka ku bɔrila o so n-ku gbaagi afa maa ka o bɔri ni afa maa like o ku tooi binshɛɣu ka yihi 1005, 15 million. Di ŋmanila ni o lɔri ni daa bala bee di yi ku nyɛ shɛli kam zaŋ ti ti afa n-nyɛli eh ŋɔ maa ka jiŋli sɔŋsim bahi n ku taami n ku bɔrimi ni a maŋmaŋ zaŋ li mali a bukaata ka afa maa yɛli to ni a niŋ alibarika ni alhamdulillah m pahiya a ni bɔri binshɛɣu kam Naawuni ni ti a bee n yɛli a la yɛltɔɣa shɛli labisim laɣiri maa kuli nti nyɛ 5 minutes ti a maŋa labisim laɣiri maa kuli nti nyɛ yuŋ dahin yini ti a maŋa n dɔni gbihi ka o yuli maa family puuni n nya so beni ka mali laɣiri maa bukaata zaŋ li chaŋ ti ti o ka di taɣi yɛli shɛli yi family maa ni. M mi ni di to a family other members bɛn tooi bi wum li kaman a ku zaŋ na ti ti ma ka bɛ bi wum shɛm maa kpuɣim a alikauli ka zaŋ li ti lala niri maa ni o zaŋmi 50 million maa so ŋun beni din tooi change o life i family maa ni ka o mali iyaali ni bihi. Lala ka afa maa daa yɛl o. M mi ni yɛla ŋɔ di booyi kaman ni bi dili maa ka chaŋ ti bi niŋ la. N suhir a Naawuni ni bɔri shɛli pam m-bala gba n-gari a ni zaŋ na ti ti ma ŋɔ n-tuhi daŋ zaŋ li kpe a daŋ puuni yuli ma so mali la 1005 maa because man afa ŋɔ ka so n-yɛn yɛl a ni hali 5000 problem kama ni yi deei n deemi pahi bɛ di tu ni ti wuhiriya musulinsi maa o ni daa yɛl o shɛm m-bala. Di tu ni ti wuhiriya ti daadiini maa zaɣ maŋli ni nyɛ shɛli. A yi ti a ma bia ka o di, ŋun niidiri li ka din pun galisi shɛli a ni yɛn zaŋ chaŋ ti pahi shɛli polo ka bɛ boli a yuli. So it's high time ka ti daalifanima ka yi propagate wuhi ti ka ti baŋ ni musulinsi is not ka bara religion nyɛli. Musulinsi bi yina ni di nyɛ bara religion, musulinsi yimina ni di nyɛ hard working. Salo maa, Musulinima, ka ti duty n-dii nyɛli haali ni ti serve eh like ti serve ti leaders as a bo bɔɣa anabira a niŋda bo zuɣu ka Naawuni daa tim a nam na o ni daa zo o zaashe shɛli maa daa nyɛla o daa kamina yaa n-ti serve niriba maa which is very important in serving maa ka musulimi biɛra ka jiŋ shɛli yihi 50 million ti yɛn sɔŋ o mi ka musulimi biɛra ka jiŋ shɛli tɔhi 100 million ti yɛn sɔŋ o mi. 100 million mini 50 million ŋɔ i yuuni din yɛn yi shɛli na ka di ŋmanila i bi mi din yɛn yi shɛli din ka n yɛri maa jiŋli bi zami ni di deei di ku deemi vali maa jiŋli ni tooi investi jiŋli ni tooi investi dini n chɛ ka VRA mini water company ka bi rate jiŋli n pahi business entities zuɣu bi yɛn tiba light bill di bela di ko ban kpuɣimi hoo din di nyɛ shɛm n bala ni jiŋli maa bi malimi niŋdi business laa ka ban kpuɣi which ka di ka ti mind ni. So ti jiŋa ti yi nyɛ laɣa shɛŋa let's give our time like ka ti take ti time ka tiri saha ka ka tɛhiri musuhi nim gba zuɣu wula ka ti yɛn niŋ ka ti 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 sect ŋɔ maa ka di sɔŋdi musuhi nima ka ti ni tooi zaŋ lala laɣiri maa invest niŋ binshɛɣu din yɛn yihi laɣiri n kpɛna jiŋli maa ka di bi ʒiya ni biɛɣu kam ti kuhimi niŋ musuhi nima sɔŋmiya sɔŋmiya sɔŋmiya. Di muɣisirila ti gba, lala sɔŋmiya sɔŋmiya maa, naɣizuɣu di nyɛla tɛha ti nandaamba. Because every day ti kana Friday ti yɛn wummiya ka bɛ ni ti ma bi so ti ŋ-ŋɔ, ti ma bi so ti ŋ-ŋɔ. Majority 5% yi zaa puuni 5% n-niŋdi lala bini maa. Which ka di tiriya tɛha gba ka yi nya ka di ŋmanila yaa your binyɛra is not working. Like yi daadua nima ka yi zilisiri yi maŋa. Di bi deera so like. So in short ti yɛtɔɣa ni ku nyɛ shɛli is about social media ka ti yɛli yɛ social media ti daalifa nim abusiri li mi eh, bi bi wuhiri ti binshɛɣu di zuɣu majority ka sokam bi pam bi bi lɛri ti baŋsim shɛli social media zuɣu bi zaŋmi turi taba ŋun maa o yi tu m-bahi o kpee ka ŋun maa o tu m-bahi o kpee dindali ka a nya ka niriba gba ti ŋmari ba musulinti ŋmari ba ban shɛyiri maa bi gari kɔbiga ni something. Afa so yi ti yɛli afa so yɛltɔɣa, dindali ban yɛn shɛli li maa gari kɔbigi ni something ni di paagi o. O gba yi yɛli ka bɛ lahi chaŋ nimaani nti lahi kpuɣi li social media n-ʒi li na nti niŋ ŋ-ŋɔ. Ɛɛn ti daalifanim maa yi yɛli ni ti yuli n-ya ka beni, bɛ mi bɛ bi yɛn che. They will continue to insult each other hali ka shɛba turi kpɛri taba ninsalisi ni, so tu so ba ka so tu so bia kaman ka bɛ booni taba bɛ booni taba ʒiŋmariba m-booni taba chɛfurinima ka ti bɔri ni yi yɛli ti ni kaman yaa ti bela ŋ-ŋɔ ti niŋ ka binshɛɣu. Tinim ka binshɛɣu ti zani la yim ni ti bi karim. So yi gba yi karim ka be kaman ti ni be shɛm maa, tinim, tinim lee lee godly people more than you. Bɛ yɛli ni ti doli Afa tuma, ti di doli, eh, ti doli Afa yɛltɔɣa, ti di doli o tuma, eh, but sometimes leadership by example. Yes, i lan abuse the social media over. Shɛhi birigimi, shɛhi birigimi n-kpe mɔɣu ni ti nya, a ni baŋ ni ti musulinsi maa dini ku dabita mali ŋɔ maa. Eh, n, din ŋuna n yɛri la luɣili kam. A yi birigi n-chaŋ mɔɣu ni shɛli polo kam ka, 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 ka musulinsi ti ka din ni, especially kpunkpaŋ ŋɔ ni ti ni daa zaŋ ti ŋmaari bi films. Last 2 years ka jiŋli na me diisi kura. But ti pilila diisi kura nim movies ŋmaabu since kama 2013, 14, 2010 polo. Diisi kura daa malila church nim 4. Church nim 4 bee 3 n-bala ka jiŋli ka nimaa ka di nyɛla ka shɛli polo ka di be hoo. A yi yaɣi saŋ n yaɣi puriya kpunkpaŋ tiŋ shɛli a ni yɛn paai maa bɛ ni nyɛ jiŋli di na bi nyɛ 3 years. N problem maa di nyɛ outside northern region di di ka pro yi yɛli ni northern region nyɛ dominated, but northern region ka a ku chaŋ mɔri ni ka musulinsi kani, but ka Christians chaŋ nimaani, they don't go. Thank God kama this time n nyɛ this time like ban graduate young guys ban na yin yina maa, ban n kpa bi foundations ka tooi chana n kpɛri lala tiŋsi maa ni n niŋdi ba tuuba nima ka wuhiri ba jiŋli puhibu. Ti musulinsi maa ku bela kpɛŋ ŋɔ. Yɛltɔɣa biɛri shɛŋa pam beni ka di niŋdi Dagbaŋ ŋɔ bee Ghana ka di ʒiya ti daalifa nim n chɛ ka di niŋdi gba, because ban maŋ maŋa like na ka Naawuni ni bɔri shɛli maa n bala ban maŋ maŋ ni niŋdi shɛli ka Naawuni ni bɔri shɛli maa n bala. So this is a message to ti daalifa nima, pahiya suɣulo chɛ ka ti nyɛri teachings social media. Social media bi zam ni always ti ti yɛn nyɛ afa nim di zuɣu shee bi turi taba. Di tu ni ti view na ti nyɛ afa so yɛltɔɣa ka di ʒɛya a gba yihirila waazu. Yin ya ti waazu din bɛni mini din kani maa di bi puhiri jiŋli, din bɛni mini din kani maa di bi kpɛri alijanda. Di pa din wali taba ni yɛ shɛŋa a ni nyɛli wrong, di bi kpɛri alijanda. Ni malila one problem before ka n sign out. Ya ŋɔ malila problem din ka n yɛn start ka yɛli maa. N yuli Abdul Basit, n ba yuli Osman, n ma yuli Kande. A ni yɛri afa so maa bee ni yɛli ka a zaŋ ti so maa bee a ni yɛn n complain shɛli maa, o yuli Alasani, o ba yuli Karim, o ma yuli Arishetu, paɣa ni doo n dɔɣi ka malaika nyɛ o n tooi niŋ wrong. Afa ni tooi bɛni ka deviate, so n yɛlli maa di bi tiba authenticity shɛli kama yaa afa yi niŋ wrong ka a ku tooi yɛlo. Din ku chɛ ka naa tumbarigi bee kama zuɣulan tumbarigi bee laɣirilan tumbarigi ka di ʒiya ni afa ni tooi yɛlo o shɛm, because Naawuni classify la lala respect maa. Naawuni yi ti a baŋsim liɣiri nam a nyɛla a lineage maa bi line maa n bala, so laa ni o n nyɛli afa ni tooi mali problem, o ni tooi mali aibi shɛli ka di bi chaŋ, di bi lɛbigiri o ni kama yi ku tooi yɛlo because of o ni gbubi Alkur'aani maa zuɣu. So ni tooi gbubi Alkur'aani ka deviate ka yi yɛlo o yɛltɔɣa. So disclaimer nyɛ ŋun yɛn disclaim n bala. Niriba pam yɛrili kama ka di ŋmanila a yi nyɛ afa ka chaŋ out, so ku tooi yɛli a yɛltɔɣa. Disclaimer kaman how program zuɣu a mi yi yɛli ni di kani, ti malila the evidence, social media, TikTok, WhatsApp and Facebook, ka afa nim turi taba ka di nyɛla majority a yi chaŋ ti search majority of the top scholars o social media o ka waazu suŋ din ni. Di pa nolɔri ni ka bi ŋmɛli sagan bee NTV o social media, di pa Friday live hutuba din ni za compulsory. Hali Friday live hutuba maa a yi nyɛmi ka so tam di zuɣu n ti deviate n mali yɛriya yɛltɔɣa shɛli n bi bɔra. So disclaimer, tin yɛri yɛltɔɣa shɛli maa di bɛni mi. They don't teach on social media, they insult each other. Bi chɛ ka bi yɛlimi ti yɛlimaŋli. Afa Tufeeri yɛltɔɣa maa yɛlimiya ti yɛlimaŋli ka ti doliya sa tiligi biɛɣuni, amaa di chɛya ka ti doliya ka ti miniya sa ti vɔri tab chani shɛli polo ka ti bɔhi afa ka ya a mi chana ka a yɛn a bi mi, because you know best. In karim shɛm pam di zami ni afa nima wuhiya ti adiini maa ni nyɛ shɛli, adiini maa ni nyɛ shɛli dini n kpa chɛya ka ti baŋ ti da adiini gari i da akida nima. Di ŋmanila akida maa di bi nyɛ ti di favour ya mi, i nim ka di favour pam akida nim maa. So din favour ya maa, yi kana yi duna yi wuhiri ti la baŋsim n chani ti kootiri fom ya polo ŋun bɔŋɔ daa yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ ihi din ŋuna yi conference n bala, a yi kpahim gba laa baŋsim maa, we don't need it. Karimbihi yɛltɔɣa n bala. So yi yɛn zaŋla like. Hujja shɛŋa n-duna nti confusiri ti, ti ni n ʒi Fatiha ka a ti chaŋ nti kootiri binyɛr shɛŋa ni n nya a baŋsim di kani. Wuhim ma Fatiha maŋli ka m baŋ li puhi jiŋli. Wuhim ma eh, dui maa Birabi Naasi maŋli ka n doli li m puhi jiŋli ka di deei ka che ka n tahiya nyɛ zaɣ maŋli ka eh, dui maa n solaati nyɛ zaɣ maŋli. Ti ni diri shɛli m-bala ka akiida ŋɔ n-nyɛ li ŋumbɔŋɔ kani, ŋumbɔŋɔ kani, ŋumbɔŋɔ kani. Disclaimer, n lan yɛra. Kamani how program zuɣu ti ku nyɛli mi ka di chani all ka ti duna ti yɛli but it's rather unfortunate ka di tabili afanima it's nothing ti yɛli Dagbaŋ yɛltɔɣa kpee n yɛli politicians yɛltɔɣa kpee n yɛli many things. Abdulbasit Kulichire as always a kuɣu lan zaŋ ti Kamani How program zuɣu. If you are new to this channel, teemi ka a subscribe ka dihi belli. Anytime ka ti drop awesome content like this, a yɛn nyɛla one of the people ban yɛn nyari li. Siba Hadi, Ghana, Dallas, bani n-za ti kamara nyaaŋa ka di paari a na. Yusuf Abu Tirzung m producer as always n chɛbisiya. Salamu alaikum. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim ti heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya adan ka ye tum la 247.